O ko saɗi mon, ko saɗi. Sendite moƴƴa yewtere nden. Anen hari en woni à 10 000 et quelques wonnooɓe ndaarde live on. Jonna on exactement ko nder wonnoo ndaarde live on naane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 14 100 personnes wonnoo ko ndaari en naane. On était très nombreux. Dieu merci. 14 100 personnes wonnoo ko ndaara lan. Merci à vous pour cette confiance. Hoolaare njannde woni ko waɗɗon ɗon. On weltanaama. Mi anndina en hannde ko alati 15, hannde ko talawaasi. En heddorii jooni balɗe ɗiɗi. Jooni ko ɗiɗi de heddorɗen ɗo, ka yette Jallo ɓen ko balɗe ɗiɗi jooni heddii ɗo ga. Ɗi jakka ko jonte ɗiɗi ɗon faalno wiide, sino faljude ɗo ndu suumayere ɗo. Suumayere ɗo no wuli kay. Et puis ñiiri ndi lannaali han jooni ɗuma kan honno. Jangol ngol han jooni ngol lanna. He, a wonti hannde no faljude ɗo nani. Wi'ugol ɗo jangol ngol ingol tiiɗi han jooni ngol iwaali ɗo wonti no wi'a ɗo ñiiri ndi han jooni lannaali. Ɗum anndi yetti Jallo ɓe jalay ɗo. Tola no woni e faljirde. Donc hannde wi'uɗen hannde ɗo ko mboyri no hawrita 15, makan honno. Asewe no hawrita 15 mars 2025. Tola cuucal. He, Balde Bole addani lan ɗo zirno wayru ɗo. Merci beaucoup Balde Bole. Haray sakite moƴƴa yewtere nden no mi wiiri non. E hino ɗo no CNRD eɓɓiri waɗirgol non, e hino kadi manipulation wingi ɓe woni e waɗde ngi. Mi yiltito en attendant e divers fii kun paykun, kun tawata o yi'i ɗo vidéo muɗum hino sirkilude. Vidéo mo tawata paykun kun, kun aray kun are, goɗɗo ara daranoo mo, o ƴawa ka nder otowal, ɓe yaha seeɗa, et puis o ƴetta téléphone makko, o wi'a, "Hirsu fayɓe ɓen." O yi'i on vidéo ɗon, kono mi faala hollude on origine on tigi tigi, seede enen ko kopiyugol tun gayneten, jentite. Way, sukaaɓe a hirsi, sukaaɓe tato wonɓe ɗon ɓe, walla so a hirsude ɓe taw? Non, hirsuɓe way, mi haalninoma gila naane ya hirsuɓe. Oto paaɗa? Ɗo. Madina o paaɗa walla ko? Ɗo, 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 ɗo. O ɓeɗa yimɓe ɗo. Minen min kirsuɓe ko an ka kirsude. E yaafo, e yaafo, e yaafo. Yaafo, e jala. O vidéo mo yi'uɗon goɗɗo waɗi ɗo ka réseaux sociaux ji ka woni e daraade o ƴetta paykun wiyetee ko Muktar. Le gars manque juste d'inspiration. O anndi ɗi réseaux sociaux ji ka tawnoo ɗi waɗanooma jooni ko vue, ko buzz, ko monétisation. Les gens sont prêts à tout. Tout. Y compris waɗugol sifa on vidéo. Mi yi'i ɗum ino partagé moƴƴa non dans des plateformes comme si c'est du nouveau. Et ce qui est curieux, woɓɓe partage ɓe ɗum, ko ɓen mi yiiruno il y a quelque temps vidéo kun paykun ɗo ko feƴƴi Sénégal. Parce que ko pulal Sénégal ɓee ɗo ɓe woni e yewtude. O ƴetta paykun, o ƴawna kun ka oto makko haa gasa. O faamina mo wowlude e téléphone, o inna ɓe hirsu, on nani ko girsuɓe, girsuɓe, girsuɓe mboy. Puisque non enen ko yi'aɗen woyɗen copia, en waɗata ko woni original, toujours no mi wiiri non. On ne cherche pas l'originalité, on est toujours dans l'imitation. Toujours, enen ko en jembu, ko en jembu toujours. Kono min na ɗum ɗo woni important on en. Na ɗum ɗon. Ko ko tawata mi yi'i woɓɓe no inna, ko waɗi ɗon kon moƴƴa, o hulɓini paykun kun. Woɓɓe goo no waɗi ɗon kon no moƴƴi parce que janna e fayɓe goo. Ɓii woɓɓe goo kadi no wi'a yo ɗaɓɓane vélo. Wattane yila jama. E go'o, créer ko woni original, waɗe onon kadi ko tawata ko onon. Taw on kopiyu, taw on jembir ni. Ko jembande kaanunde waɗɗon ɗo, parce que on jembaali kon ko tawata hino nafa. Ko jembuɗon ka ka yimɓe arata jooɗoo fija. À supposer kun paykun ɗo, kun waɗina ɗun ɗo, parce que himo andi ce qui se passe, parce que naa ka o udditiranana baafal ngal ɗon, naa ɗon o woni e ɲoƴƴude fii yo uddito tippo. À supposer hara ka ka yewta fii mun. Mais est-ce que ko saa'i ka jaleten ni? Est-ce que hiɗa yiɗi an yo taw ko ɓiɗɗo ma waɗetee ɗun ɗo? A waɗɗo ɗun ɗo. Si ça t'a amusé, hiɗa yiɗi yo taw ko paykun ma traumatisirta ɗun ɗo? An a yi'i nokku goo ko honno feƴƴiri, a yi'i a waɗi ɗun ɗo. Jooni an a waɗi ɗun ɗo. Mo tawata est-ce que ɗa yiɗi yo taw ko an woni kun paykun waɗetee kun ɗun ɗo? Si ko goonga waɗi, hiɗa yiɗi yo taw ko an wonata e o place kun paykun ɗo. Rondinooɗo cawlu mun no jokki haaju mun. Ma oo ɗo atiiɗo waɗde on paykun kun no inni naɓoran tippinoya lan yeeso ɗa. Hara mi seppaali. Kun paykun boobun kun tawata kun maandoto ɗun ɗo. Haa ɲande. Hiɗa yiɗi tawgol ko an wonata e place oo ɗo. Hiɗa yiɗi, si naa an, yo taw ɓiɗɗo ma waɗete ɗun ɗo. Ɗa yiɗi ɓiɗɗo koto ma, ma ɓiɗɗo jaaja ma, yo waɗe sifa ɗun ɗo. A yiɗata. Jooni non, puisque ɗun ɗo partageama, waɗaama jalnori e mun, woɓɓe tawi no kirɗi, woɓɓe tawi no moƴƴi. Ɓe tawɓe no kirɗi ɗo, paykun hollaama ɗun ɗo. Kun anndi jaka mo waawa filmeede. Ɗun ɗo yaltini réseaux sociaux ji. No gasa hay o heɓa vélo e muɗum. Si waroowo, mokodomoojo, wujjoowo fayɓe yeeyoya, daranike oo ɗo. O sikki ko sifa o vidéo ɗo wona waɗeede o ƴawi. Si oo ɗo paykun waroyaama, haray an o waɗɗo o vidéo ɗo, a tawaaka sombo e muɗum. Parce que a holli jaka jalnori no waawi waɗeede e muɗum. Jaka samakala no yalta e muɗum. Jaka hay e vélo no yalta e muɗum. Koy paykoy yiwkoy ɗun ɗo. Ɗo yo koy waɗane vidéo ka koy hollete jaka goɗɗo le no nangire ni mutinoye lutta few, hara na jalnori ɗun sakkintoyte. Ɗun ɗo éduqué, hara na waɗugol jalnori, onon ko ɗun ɗo wonɗon e waɗde partage on. Go'o, c'est pas drôle. Deux, c'est du, kono ɓe intérêt, c'est du plagiat. Trois, c'est de la bêtise pure et simple. C'est du non-sens pur et simple. Mais puisque enen en anndaa ko woni éthique, en anndaa ko woni ko feewi, en anndaa ko woni ko aali, en waɗay tun. Puisque en waɗaama dammoy, en waɗaama ɓen tawooɓe pour le simple plaisir, pour une vue, pour un buzz, on peut tout faire. Yimɓe non kadi partage ɗun ɗo. Fii men no yurmi, sincèrement no yurmi. Bon, ɗun ɗo c'était juste entre parenthèses pour dire que je suis contre ce genre de pratique. Et o waɗɗo ɗun ɗo dans un pays normal, il doit être poursuivi et mis en prison. D'abord poursuivi par l'auteur premier parce qu'il a fait du plagiat, il a fait de l'imitation. C'est pas original ko waɗi ɗo kon. Woɓɓe goo waɗino, c'est pas original. Deux, ko waɗi ɗo kon kañum kadi, il a traumatisé un enfant pour rien. Trois, il a créé situation mo tawata woɓɓe goo utilisoyay ɗun ɗo pour simplement janngo waɗoygol non goonga tigi, kidnappa paykoy naɓa koy. Quatre, bobo ɓen ɓe waɗanaaka fus éducatif ko tawata jaka ɓe yi'ay ɓe annda oto ƴawretaake ni. Ɗo yo waɗu vidéo ji hollugol paykun si nanngaama, là où il allait se retrouver. Anndina mo ka o wi'a ɗon, wi'a paykun ɗa anndi no miɗo wawno ma waɗde ɗun ɗo. Si taw non ko mi wujjoowo ma. Si tawi hara mi waroyteno ɗun ɗo, ko ɗun waɗata. O jooɗo, o yewtiday kun paykun ka nder otowal ɗo. E an a ƴawa e oto mo a anndaa. Hiɗa anndi mi min Muttaaru, ɗa anndi mi min ko min woni hombo. Ka fokkitoɗaa ɗo, ko honɗun ƴawirɗaa? A waataano seppude. Jooɗo a yewtida e kun paykun, fewtinaa kun o caméra. Anndinaa mo goɗɗo ƴawataa e otowal mo a anndaa nani, ene a nanii jaka payko hino mutude. Si tawi non hannde ɗo mi yeeyeteno ma, ko honɗun waɗata? Paykun ko wowla ɗon kun jaaboo mo. Kun inna, a mi anndaali. Mawɓe ma ɓen a yeetaaki ma si moto daranike ma, otowal daranike ma, wota ƴawu. O wi'a ɓe yeetaaki lan. Wi'a awa min, miɗo yeetaade ma hannde ɗo. Gibi hannde, haa heɓi yeeso. Goɗɗo wota darano ma ƴawa nani. Hay si non ko mo annduɗaa nani. Wi'u mo a seppay. Wi'u mo, mawɓe ma ɓen hino wi'i wota waɗu. Si goɗɗo okkii ma kadi mbuuɗi, hin jaɓu mi jonnii ma ɗi mbuuɗi, si ko jiwun, jaɓii ɗi mbuuɗi ɗo, mi okkii ma ɗi. Oye, baaben an jaɓata. Menen ka men wonnoo paykoy, meɗen yeetaa sadaka naa yaa yaw ñaamoya. Meɗen yeetaa ka kawtal ñaametaake. Meɗen yeetaa hay si ɗa weelaa ko yaa hootu ka suudu, naa yaa yaru ka yaasi ndiyan. Menen ko ɗum ɗo men ne'ira. Oɗo non ɗo yo waɗu ɗum ɗo éducatif, ɗum yo waɗu ɗum ɗo instructif, ko yo waɗu ɗum ɗo lucratif, o waɗa ɗum ɗo kañum kadi ludique. Wona cocasse, jale. Voilà fussaaqiyagal, voilà yanugol hakkil tuma société yanata ko sifa ɗi piiji ɗo jooɗoto ɗen jale. Janngo e janngo non jiwo e mutine, ko yehe koye dooloye, koye waroye, organji maɓɓe taƴoye, jooɗɗon ɗo non jiɓoɗon kon ɗum waɗi ɗum. A hay ɓe fijuɗe ɗo. Comme par hasard, fureeji no yiiteede e nder otooje. Onon on posaali hoore mun question, sketch alaa ka waɗeede fii yo fayɓe janne ɗum ɗo. Ta taƴitu laawol moko ba jaɓitaal ma junngo ngon taƴiti manani. Wota janano fottu e maaɗa jonna ma mbuuɗi jaɓa, wota o jonne bombo jaɓa nani. Hay si ɓe innima ko sadaka, wota jaɓu nani. Wota goɗɗo nodde e suudu muɗum wi'a naatiiɗo, ndaaranin ɗo goɗɗum, udditanin ngo ɗuma, wota jaɓu. Mo motooru si daranike ma inni daro mi naɓore, wota o ƴawu nani. Mo otowal hay si ko ngal fiime, na ngal fiime, hay si ɗa reeni yoɓɓe, ta ƴawu nani. Hay si non a yii paykoy goo nder to, wota ƴawu nani. Ko satti ɓili wo, noddu kadi faabo. Wi'u kaari daranike lan, noddu faabo. Hu'u faabo e makko. Jamaa on ara nanga mo ɗon. Ko honɗum o darani ma? Fii honɗum? Ɗum ɗo no duwa waɗeede e hakkille jamaa on. Ɗum ɗo vulgarisé, ko ɗum ɗo haanoɗon partageugol, kono fussaaqiyagal mooɗon ngal ko koye piiwoy futilité woy partage on ɗum, jonnon ɗum valeur. Konti geri wo fiwata monono o société meɗen taway ko ma mono. Mi yi'a non yimɓe tawɓe d'ailleurs des responsables no partage jonna ɗum audience. Hakkunde hiɗen mari golle goy. Arten non jooni e ka seede ɗum a onno. Nanen ko onno ɗe yewde fii muɗum kon. No mi wiiri non, objectif on ko 3 contre 1 wona waɗeede. Annditen CNRD fewndo ɓe waɗno coup d'état on, ɓe faaminanno en ko coup d'état meɗen enen. Ɓe immi ɓe hammi taw ka axe. Ɓe geri ɗo Alajji Sellu hikkaniiɓe yeeso. FNDC hikkaniiɓe yeeso yeyyeede e communauté internationale on fof négociani ɓe. Ɗo kadi comme par hasard, o waɗaaɗo ɗo évaluation. Message mo ɓe waɗi on ka médiaji ko wi'ugol le principal opposant, tawnoo ɗon hankin ko victime, parti makko on waɗaama en observation, o autorisaama waɗugol golle makko ɗen. Tawnoo ɓen hankin ko kamɓe wonnoo bureau on, kamɓe parti maɓɓe on waɗaama dissous. Ko message ɗo ɓe waɗi ka reportage mo nanɗon naane. France 24 ko ɗum ɗo wowli, alors que no réalité on ko fenaande. Ɓe jonnaama 45 jours ka tawnoo ɓe haananoo ka jonneede fus. Ka wi'anoo ɗon men boycottii, men boycottii, point barre, on passe à autre chose. Ɓe gréyi, ɓe waɗi taw distinction entre force vive on, UFDG considéraama comme étant le parti traître. Tawɗo men fof men haldi, men négociata e maɓɓe, men reconnaissata ɓe. UFDG kañum cadre ɓe muɗum ɓen yehi négociidi e maɓɓe, jonni ɓe wondema kañum waɗay hoore mum en règle. Premier piège, première erreur mo UFDG waɗi on. Deuxième erreur, ɓe nodditi Malal, ɓe nodditi Jaaw Balde, ɓe nodditi, ɓe yewtidi kadi e woɓɓe goo. Taw ɓe waɗani ɓe engagement wi'i, kañum soutenay transition on no yehira yeeso. Ñande ɓen yiidetenoo e muɗum ka Conseil des ministres, ɓe sowndi kañum kadi wonɓe UFR, dissident ɓe, wonɓe RPG, dissident ɓe, are men holla on ɗo non seede on ko on non sali wallitaade men. UFDG kañum muutinoke. UFDG kañum gayni négociude, ko onon sali tawtude. Ɓay non onon on wi'i hiɗon hooli Alpha, hiɗon hooli Sidiya. Han jooni ko ɓaawo ɓee ɗoo wonoton, jooɗee ɗo, menen e Sellu men gaynino faamotirgol. Technique mo ɓe waɗunoo en on, 2021, ɓe gollitiri en enen haa ɓe gayni irude ɗaɗi maɓɓe ɗin. Ɓe dampoyi en non enen. Ɓe yiltitanii ɓee ɗaa non hannde kadi ɓe faamotiri e maɓɓe. Ko on ɓe woni e waɗde 3 contre 1 on waɗetaake tant que en tawaaka. Ko enen non ɓe woni e waɗinde. Jooni non ɗo e yii communication ji waɗaaɗi ka inna, nous sommes solidaires au RPG Arc-en-Ciel, nous sommes contre, e yii déclaration mo Force Vive waɗi on. Ka RPG e ka UFR, on hino considéré comme étant un papier toilette. Mi yeto on ɗo, mi wowlna on ɓee. Hino considéré kon ko winduɗon ɗon, wi'uɗon wondema ko on contre, ma waɗuɗon ɗi publication ji, ma ɗi live ji fof wi'ugol ko wondema onon on reconnaissa CNRD. On reconnaissa CNRD, kono ko onon le wi'i on waɗa e hoore mon en conformité. Ko onon cadre ɓe mon Annditon, Frère Diao ko vice-président ANAD. Deuxième personnalité coalition on. Ko kanko immii ɗoo yehi jaɓi wonugol chef de cabinet. En attendant yo coalition on, yo ɓe gayno négocier e partiiji luttuɗi ɗin fow, ɗii ɗoo jaɓa wondema si ɓe liɓii ɗoo o gouvernement maɓɓe ɗoo, ɓe nomi premier ministre jo. Mo tawata mi yeetike on, Baskot no faalaa hendaade place on, kono ɓe wi'i ko mo Fuuta ɓe jonna kadi debbo. Ko e sownoo ko rowani. Ko tawnoo ko debbo ɓe faalnoo waɗde on debbo tawnooɗo ko ancien ministre jo nun padre o wi'i pour des raisons familiales et professionnelles o waawataa taweede. Ɓe négociidi e debbo Fuuta goo. Mo tawata ko jeyaaɗo mi wowla ɗoo hannde. Parti Lansana Kouyaté on. Debbo gooto mo annduɗon on ɗon. Ɓe yewtididi e makko. Parce que woɓɓe arno lanndi lan ene, ko Mama Kani, na Hajja Mama Kani few, Hajja Mama Kani elle est fidèle ka wonnoo ɗon. Na Hajja Mama Kani. Ko Hajja Zalikatu yewtida e muɗum. Lansana Kouyaté, puisque ƴetti distance e maɓɓe seeɗa. Yo on ɗon faamotire ko originaire jo Fuuta. Kono ko tawɗo ko koteeji maɓɓe on kamɓe woniri, ɓe waɗa oo ɗoo o wona premier ministre de la Guinée. Jalikatu Balde, mi sikki ko non o wiyetee. Hiɗen anndi non ko madame Kaba mi sikki woni, ko madame, ko moodi makko mi sikki ko Kabaajo, sinaa mi faayo, ko madame Kaba Jalikatu. Ko oo ɗoo ɓe négociididi e muɗum. En cas si tawii nantondiraaka, ko oo ɗoo. Ɗon anndi non mi yeetike on cadre jo mo Pita. No négociideede e mun kañum kadi. Fii yo taw si Bawuri dirnaama, on ɗon o aray o jonne poste ministériel. Non des moindres. Tawɗo kañum kadi, ko ko yi'uɗon ɗoo, mi waɗi o publication ɗoo, fii travaux publics ji ɗin ɗoo, on ministère ɗon, ɓe jonnay mo super pouvoir, o wona à la fois ministre délégué, mais au niveau aussi infrastructure ji ɗin hara o tawete mo moƴƴa. Mi wowlataa innde makko ɗoo, mais vous saurez c'est qui dans les jours à venir. On gouvernement mo ɓe eɓɓi waɗugol ɗon. Jooni non annditen ko mi woni e waɗande on ɗoo révélation, ko yo on anndu piège mo UFDG naada e muɗum on. En fop annden ɗoo hara en jooɗaaki udditen gite meɗen ɗoo haa gayna laataade, parce que alaa fus ɗoo ka célébrer. Ka fop wi'uɗo reconnaissant CNRD, ko yo taw ka ka konngol e ka kuuɗe. Na yo taw ka ka konngol tun. Si en wi'ii on ne le reconnaît pas, hanki lanndanooki yo gooto e maɓɓe yaw inna hino taweede e o mascarade mo ɓe woni e waɗde ɗoo. CNRD yeetike en ko on ɓe woni membre maɓɓe. CNRD yeetike en ka ɓe woni e wi'ude ɗoo ɓe faala anndude mbuuɗi ko on to woni e iwde ɗi parti politique ji, financement majji. CNRD yeetike en ko on ɓe financi ku on. CNRD yeetike en ka ɓe woni e ɓokkitaade ɗoo ka tawa ɓe alaa heɓude ɗoo ka ɓe yoɓa yimɓe. CNRD yeetike en ko on to mbuuɗi woni e iwde. CNRD hollaali en rien de transparent. CNRD no violude ko woni kala ko woni engagement ji maɓɓe. Ko honno CNRD waawiri arde tawa parti tawɗo goɗɗi e majji ko gore makko kanko Mamadi? Ko honno ɓe waawiri arirde ɗoo ɓe inna wondema ɗii ɗoo ko ɗi waawi wonde dissous? Alors mi wowla o parti ɗoo en français. Je voudrais juste m'adresser à la population guinéenne, plus particulièrement aux militants et sympathisants des principaux partis politiques. À leur tête, par ordre de longévité ou disons par ordre de création, le RPG Arc-en-Ciel, l'UFR et l'UFDG. Ces trois principaux partis politiques aujourd'hui sont incontournables sur l'échiquier politique. C'est des partis qui sont signataires des déclarations des forces vives. Et ça depuis maintenant bientôt une année, depuis que la coalition s'est formée d'elle-même. Ces forces vives de Guinée qui ont signé à l'unisson la déclaration selon laquelle ils ne reconnaissent plus le CNRD comme étant un organe légitime, puisqu'ils ne sont pas légaux à partir du 1er janvier, doivent le faire dans la théorie et dans la pratique. Nous n'avons pas compris pourquoi l'UFDG, malgré sa position, qui était celle partagée avec ses frères, avec ses camarades, avec ses confrères dans la lutte, que l'UFDG décide d'aller demander un sursis sans consulter ses camarades. Cela, nous n'avons pas compris. Même si par après, nous avons eu des confidences que ce n'était pas une décision prises par le président de l'UFDG, à savoir Elhadj Cellou Dalein Diallo. Mais qu'à cela ne tienne, il reste quand même le président de ce parti et un leader pas des moindres. Si ces cadres, et non des moindres, ont décidé de négocier avec le CNRD en violation de cette entente, mais aussi en violation du cadre politique actuel, à savoir que la durée de la transition négociée avec la communauté internationale, sans consulter les partis politiques, parce qu'il faut le rappeler, lorsque la mission de la CEDEAO a rencontré le CNRD et qu'ils se sont entendus sur un chronogramme dit, sur une durée de transition dite dynamique, les partis politiques n'ont pas été consultés. Malgré ça, les partis, pour une question de paix, pour un souci d'apaisement, ont accepté de se conformer à ce chronogramme et à son contenu. Le délai expirait le 31 janvier, le 31 décembre 2024. Après l'expiration de ce délai, ces mêmes partis politiques qui se sont soumis à ce chronogramme, malgré le fait qu'ils n'étaient pas du tout consultés, ont accepté, ont décidé de ne plus reconnaître le CNRD. Se faufiler et aller donner une légitimité de fait au CNRD en acceptant de se soumettre à un régime illégal et illégitime est une trahison de la part de ces personnes qui sont allées négocier. C'est sûr qu'aujourd'hui, certains le trouvent très mal. Et nous comprenons leur lecture et nous comprenons leur amertume. C'est vrai que c'est une forte trahison aujourd'hui de constater que les partis qui étaient allés au bout de leur engagement subissent aujourd'hui les conséquences de leur loyauté et de leur engagement, surtout du respect de la parole donnée. Ce sont le RPG Arc-en-Ciel et l'UFR. Comprenez que cette décision que vous avez prise est une décision lourde de conséquences. Certes, et aujourd'hui vous les subissez, mais sachez que vous êtes du côté de la vérité. Ne vous faites pas influencer par cette décision prise par le MATD, qui est d'ailleurs plus un organe légitime, puisque nous ne reconnaissons aucun ministère. Ne pensez pas que cette décision ou cette démarche va ébranler la lutte. Non. Ne pensez pas non plus que cette négociation qui est en train de se faire par des cadres de l'UFDG qui ont promis qu'ils vont faire un congrès, que cela est un acte de trahison. Au contraire, ces gens ne sont là que pour leur propre intérêt. Voilà pourquoi nous invitons tout le monde à être vigilant et à resserrer les rangs et à comprendre que un organe qui n'est pas légitime ne peut pas venir dissoudre des organes, des partis politiques, des institutions qui sont à la fois légales, mais par-dessus tout légitimes parce que bénéficiant du soutien de cette population. Mesdames et messieurs, peuple de Guinée, citoyens et citoyennes de la République de Guinée, ne tombez pas dans le piège de cette manipulation qui ne vise qu'à diviser le peuple de Guinée. À sa tête, ces partis politiques qui les représentent. L'objectif, c'est le 3 contre 1. L'objectif, c'est de couper la relation entre les leaders et leur base. L'objectif, c'est de diviser pour régner. L'objectif, c'est de faire en sorte que le jour des élections, qui certes ne se tiendront pas cette année, que le jour de ces élections, qu'aucun parti politique ne soit en mesure de fédérer. L'objectif du CNRD, c'est de casser l'élan patriotique. L'objectif du CNRD, c'est de créer une zizanie. L'objectif du CNRD, c'est de faire en sorte qu'il n'y ait qu'une seule force, celle de la baïonnette. Cet objectif, nous devons l'empêcher. Comment devons-nous faire ? En restant unis. La manipulation consiste à faire croire à l'opinion que l'UFDG a trahi. Alors qui sommes-nous pour rester nous aussi sans participer à ce gâteau ? C'est ça l'objectif. Alors, ces personnes qui sont en train d'agir au nom du RPG ne sont pas en train d'agir au nom du RPG. Voilà pourquoi nous avons beaucoup aimé cette déclaration que nous vous invitons à écouter. Vendre. Les clients doivent savoir s'ils veulent manger, n'ont qu'à aller manger. Le reste, le RPG Arc-en-Ciel reste et demeure alphaïste. Tous les militants sont toujours derrière le RPG. Et puis la base ne bouge pas encore. Voilà. Si tu viens là-bas, là, de l'autre côté, ils n'ont qu'à chercher à manger et puis faire autre chose et laisser le RPG tranquille. Le RPG est tranquille. Le RPG restera toujours fidèle à ses idéaux. Restera toujours derrière le professeur Alpha Condé. Voilà. Le guide suprême. Suprême. Je l'appelle le guide suprême. C'est la solution. Quiconque n'est pas derrière lui ne peut pas se faire considérer comme, disons, un RPGiste. Voilà. On est dans l'esprit du président Alpha Condé, on est RPGiste. Voilà. Au contraire, on n'est pas RPGiste. Et il est le président élu. Ils sont partis pour manger. Ils sont partis pour tromper Fakanissa. Voilà. Donc Fakanissa doit comprendre que ce n'est pas le RPG qui est là-bas, hein. Ce n'est pas le RPG qui est là-bas. C'est pas qu'il se laisse piquer par des malhonnêtes là. En tout cas, le RPG reste toujours alphaïste. Voilà. Le RPG reste toujours alphaïste et l'UFR reste toujours sidéiste. Les militants de Sidya restent derrière Sidya et les militants du RPG restent derrière Alpha. Il en est de même, et nous profitons de cette occasion pour vous dire que ceux qui se sont affichés au palais ne sont pas là au compte de l'UFDG, ils sont là pour leur propre intérêt. Les militants de l'UFDG restent derrière Cellou Dalein. Les militants du MoDeL restent derrière Aliou Ba. Ne vous faites pas du tout tromper. Ceux qui sont en train de négocier sont en train de négocier à leur nom propre. Cette union sacrée que nous avons décidée, elle reste et elle demeure. Ils vont vous faire croire que les négociations sont très avancées avec l'UFDG et que vous, vous devez prendre le train en marche et que vous avez intérêt à venir vous joindre à eux. Ils voudront vous avoir, comme ils ont fait en 2021, en faisant croire que le coup d'État était pour le compte de l'UFDG, une façon de vous contraindre, vous, à venir vous joindre à eux, sinon le pouvoir risque d'aller vers l'UFDG. C'est la même stratégie que le CNRD veut répéter. C'est du réchauffé. C'est encore de la répétition qu'ils sont en train de faire. Lorsqu'ils vous auront dans leur bateau, c'est ce jour-là que vous allez comprendre que l'UFDG n'avait aucun intérêt. Pour preuve, ils ont récupéré deux maisons, mais ils n'ont démoli qu'une seule maison. Deux premiers ministres, tous ont acquis, ont d'abord un bilan, Sidya et Cellou. D'ailleurs, Cellou n'a été premier ministre que pour une année, alors que Sidya a été premier ministre pour plus d'une année, si je ne m'abuse. Malgré cela, tout l'acharnement est sur Cellou Dalein. Aujourd'hui, il y a un dossier de la compagnie Air Guinée qui est sur Cellou Dalein, alors que Cellou Dalein n'a été que ministre des Transports. Il n'est pas le ministre de l'économie, il n'était pas le ministre des Finances, il n'était pas le ministre du Budget. Il n'a pas encaissé l'argent, il n'a pas vendu. D'ailleurs, pire, ceux qui sont en train d'estimer que ce dossier Air Guinée était un dossier de corruption sont en train même de vouloir donner des postes ministériels à ceux-là qui étaient plus proches du dossier, en tout cas en matière de transaction. El Hadj Mamadou Sylla, qui a été l'acheteur de cet avion, n'a pas vu son parti politique menacé. Il a été autorisé d'exercer. Il est en train de vivre librement en République de Guinée. Aujourd'hui, ils sont en train de s'acharner sur Cellou Dalein. Tout cela, c'est pour vous montrer que ceux qui vous font croire que l'UFDG a quelque chose à gagner avec le CNRD, ce n'est pas le cas, c'est un mensonge. Au contraire, d'ailleurs, l'objectif, c'est d'organiser un congrès au cours duquel le président Cellou ne sera pas du tout autorisé à candidater. Ils vont trouver des moyens pour illégitimer, pour rejeter sa candidature, pour que Ousmane Gawal, qui est le pion du CNRD, soit l'unique candidat le jour de ce congrès. Et comme ça, il y aura une cohue, il y aura une débandade, il y aura une déchirure, et c'est à ce jour-là que le parti sera dissous, parce qu'il y a eu des irrégularités, parce qu'il y a eu, nous ne le souhaitons pas, des cas de mort au cours du congrès, comme ce qui s'était passé au siège pour le journaliste feu, paix à son âme, Koula Diallo. Ils vont dire que le parti était récidiviste. Le jour du congrès, il y a eu des bagarres, il y a eu des blessés, il y a eu des morts parce que les militants de l'UFDG ne permettront pas à ce que Ousmane Gawal soit candidat, à plus forte raison qu'il soit l'élu de l'UFDG. Mais puisqu'ils ont décidé de trouver un moyen pour dire qu'il avait été d'ailleurs exclu, cette décision, ils l'ont. Lamarana Petit, Ousmane Gawal avait fait une déclaration, un document signé par un huissier pour dire qu'ils ont exclu Cellou Dalein de l'UFDG. Ils vont utiliser ce document le jour du congrès. Deuxièmement, ils vont venir avec un cabinet d'avocats pour dire que les candidats doivent être tous sur place et que si Cellou n'est pas là, sa candidature, elle est invalidée. Ils vont trouver des moyens le jour du congrès pour que Cellou ne soit pas du tout le candidat de l'UFDG. Donc, à l'intention de ceux qui sont cadres de l'UFDG, sachez que cette procédure, c'est un piège qu'on vous a tendu. Vous avez ces 45 jours pour l'organiser. Et le jour de cette organisation, c'est des deux choses l'une. Soit il y a bagarre, et c'est cette bagarre qui va entraîner la dissolution du parti, comme ils auront dissous le RPG, comme ils auront dissous le RPG, mais ils ont commencé d'abord par la suspension de ces partis. Une question de voir le terrain, de tâter la température, voir que rien ne s'est passé. Surtout qu'ils ont vu ces derniers jours la contestation qu'il y a eu sur l'axe. Ils ont compris que la résistance est encore là. Les militants de l'UFDG, et c'est d'ailleurs ce qui les a encore, sinon c'était tous les trois partis qui devaient être suspendus. L'UFDG n'allait pas être autorisé. Mais pour deux raisons, on leur a fait un sursis. La première raison, c'est pour permettre à Ousmane Gawal d'aller au bout de sa mission, qui est celle de détruire l'UFDG. La deuxième, voyant la contestation, voyant l'opposition, voyant la farouche détermination des jeunes qui sont au niveau de l'axe, ils se sont dit, si nous suspendons ou nous dissolvons le parti, ça va entraîner une manifestation, ça va entraîner une résistance, et en ce mois de Ramadan, on n'a pas besoin de ça. Voilà pourquoi ils ont séparé l'UFDG des autres partis. Mais l'objectif reste le même, c'est la dissolution de ces trois partis. Voilà pourquoi la journaliste a donné un titre dans lequel on dit des partis dissous, dont le RPG, du principal, de l'ancien président, des partis suspendus et un parti dont on a permis de continuer, dont des partis qu'on a permis de continuer, dont l'UFDG. Ce n'est pas fait par hasard. Ce n'est pas une erreur qui s'est glissée. C'est une information qui circulait déjà pour ceux qui avaient l'information que la dissolution de ces partis, en tout cas les signataires de la déclaration de manifestation le 6 janvier, tous les signataires devaient être dissous. Et ça reste en vigueur. Seulement qu'ils ont voulu aller pas à pas. Obtenir l'adhésion de quelques cadres de ces partis pour former le gouvernement qui est une imposition de la communauté internationale, ce gouvernement d'union nationale, afin qu'il puisse permettre le glissement du calendrier, afin qu'il puisse permettre la prolongation de la transition. C'est la condition que la communauté internationale a imposée au CNRD. Mais le CNRD, au lieu d'être franc dans sa démarche, en parlant avec les leaders, ils ont préféré parler avec des dissidents de ces partis, des cadres manipulés, pour les inclure dans ce prochain gouvernement. Et comme j'ai dit encore une fois, je répète, ce gouvernement, c'est un gouvernement fantoche où ce sont des cadres véreux qui en feront leur entrée, une façon de légitimer le CNRD, mais ils vont dissoudre tous ces partis-là parce que ces partis sont signataires de la déclaration de manifestation le 6 janvier. L'objectif reste le même, ça n'a pas changé. Soyons donc tous vigilants et sachez que nous ne reconnaissons pas le CNRD à partir du 1er janvier. Toute déclaration, toute décision, tout acte pris par une institution de la transition est de nul et de non-effet. Voilà. Mi arta e Pulal. CNRD ko eɓɓi kon, no mi wiiri on non, ko waɗugol trois contre un on. Ko honno ɓe warrata mo non? Ko enen toujours ɓe utilisata. Ɓe hikkina en yeeso, faaminana jamaa on fof, ɓe faaminana en enen tigi wondema ko ɓe woni e waɗde kon ko nafa meɗen. Jaɓen ɗum ɗon, wallitoɗen ɓe mum, ɓe yiltitoyo non hannde kadi ɓe dampoya en. O congrès mo wonɗon e yiide ɗo, et ça je le déplore beaucoup, parce que mi écouti ka kañum e Joachim Baba Minimono ko yewti ko. Mi anndaa si tawi audio on hino ɗo. Kono mi faalaaray on heɗito ɗoo yewtere. Ɗoo yo mi arta e nde yewtere ɗon. Jentitee ɗoo ko feƴƴi kon ka Axwal. Ka manipulaaɓe yewti information mo tawata mi wowlanii non wondema e ɓe eɓɓi waɗugol carnaval ka hoore Axwal. Mi yeeti on mini ɗee fotooje ɗe ɓe waɗi ɗoo, ko ɗen ɓe woni e adorde. Si ɓe gaynii waɗde ɗen fotooje ɗon haa ɗun ɗon feƴƴi, ɓe yiltitoyto ɓe waɗoya carnaval ka Axe. Jooni non jentitee ɗoo ka kanko tigi Aalimu, ka wowli kon ko mi wowli ɗon fii muuɗun. Nano yewtere makko nden, confirmude kon ko mi wi'i ɗon kon wondema hiɓe eɓɓi waɗugol carnaval ka hoore Axe, ko vidéo on wonmi e ɗaɓɓitude ɗoo. Ɓay ɓe inni wo mo fenaande mun wari aray ko karmoko makko wonno o wayna, wonno o waddaano e mun cardi. Jentitee ɗoo yewtere nden, ko on to audio woni, rapidement, ok, voilà. L'axe a été perçu comme une zone de violence, un territoire marginalisé, un espace où l'injustice et l'oubli se sont installés. Où l'injustice Faala yawnude haa parti mo woni e wolde ɗum, parce que mi faala ko en heɗo mi wona ɗo li ɗum a onno. Qualifié à tort, de façon erronée, tronquée et inexacte, qui ont occasionné des troubles allant jusqu'à l'atteinte des effigies du chef de l'État, visant à fragiliser le climat de calme qui règne sur l'axe depuis un bon moment. Jentitee ɗoo ko parti on ɗoo. Je tiens à préciser qu'ils évoluent sous fonds propres. Nous sommes catégoriques que nous n'allons jamais accepter le financement extérieur pour mener à bien nos activités. C'est pour cette raison d'ailleurs que nous n'avons pas pu afficher d'effigies dans certaines zones, comme Baïlobara, T8, Koutanté, Kadri et ailleurs. Voilà. Mi précisa ɗoo taw. Aalimu, goɗɗo wata suuɗirde naange junngo. C'est vrai ko wowɗaa ɗoo kon, vous avez évolué par fonds, mais pas propre. Mi wowlni non ɗoo, min hinaa Mamadi woni e finansude ko ko woni e feƴƴude ɗoo. Mi wowlino ɗum ɗoo. Ko woni Mamadi ko complice e mum. Ko wi'eteeɗo Sanusi on woni ɓe finansude. Fii on ɗum non ɓe waɗaali effigiiji ɗin Baylo Baya, ko parce que ko quartier makko mo hoɗi on e mum. Mo boni haa o wi'eteeɗo Sanusi. Ndaa ñande min ni ko Jamburiya, naa Jamburiya woni ka maɓɓe, ko Jaafuna. Mamma Jallo, mo ɓe inta on MJ. M on Mamadou. On andi Jallo on Sénégal, ɗum on no Sierra Leone, ko J. J non e anglais ko J jangete. Ɓe inna MJ, ko non woni jammoore makko ne. Kono ko Sanusi woni innde makko nden tigi tigi, Mamma Sanusi, ko non o wiyete. Ko oo ɗoo woni ɓe finansude, puisque non mo andi ka quartier makko, yimɓe ɓen no andi mo. O yiɗaa kañun kadi yo sukaaɓe ɓen ɗon waɗu manifestation ka quartier makko, parce que mo andi ka quartier makko ɗon Mamadi yiɗaaka. Mi andina on non o otowal oya ngal, otowal padre ngal, kat-katwal makko Land Cruiser, windinongal ngal e muɗum PRG, Président de la République de Guinée, numéro 1, ka ko numéro 2, kat-kat makko on, véhicule de commandement makko on. Ñande coup d'État on waɗuno, goɗɗo goo faalano doginde mo e maggal, doga yaltida e maggal. Ɓe waɗi blindé on, ɓe koñiri ngal. Ngal otowal, ngal waɗano total loss, c'est-à-dire kay ngal boni, ngal lanni, ko ɗum ɓe considéri ngal. Ko tawanoo ngal e garage gouvernement on. Ngal tawanoo ka yeeyaaɗe ɗen, ko kanko ƴetti ngal otowal, yaadi e mum. Ngal otowal arno ka cour makko. Cour makko Baylo Baya, fii yo anndu, miɗo anndi foppiiji ɗi o woni e waɗde ɗin. Ngal otowal, ñande audit waɗoyaa o, o yoɓay ngal otowal. Parce que non seulement ɓe yeeyaali mo ngal kanngal, Mamadi ɓay ko njaatigi makko ƴettu okki mo ngal, pourtant le otowal ngal ko garage gouvernement on woni ko jeyi ngal. O wattino ngal, mi humpitinoke, o wattino ngal, ngal no jindude. Ɗum ɗoo fof Sanusi ko fii a anndu haa honto ko wonɗaa waɗde kon fop no humpitaa. Jooni non, kañum Aalimu ɗoo o inni wondema ko fonds propre ɓe waɗiri. C'est pas vrai, naa fonds maɓɓe kamɓe propre. Ko o ɗoo woni e finansude. Fii on ɗum non o woni e finansirde. Jentitee o audio ɗoo. Yi on anndon haa honto tanaa meɗen on, ko honto wonduɗen e makko. Jentitee ɗoo moƴƴa pooɗo e noppi. Yaafe. Audio on jaɓaali udditaade taw aɓe. Ok. E non mi aray ɗoo e vocal goo fii e sittugol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalaba fii ɓantal Général Mamadi Doumbouya. Jentite moƴƴa. Haray ko min Ceerno Boubacar Diallo, chargé de l'information et de la communication ka plateforme men ɗo. Ari ɗo yottingol nulal e coordination men on. Jentite moƴƴa. A hewti comité central on e fii Saakite moƴƴa. Général Mamadi Doumbouya. Haray non ko toɓɓe ɗiɗi mi mari ɗi mi yottina ɗo e jamaa on ɗo. Haray ko ɓawde ɓe mawɓe men, Elhadj Alpha Amadou Kourou, e nodditugol cadre ɓe men Fuuta ton, haa hewti ministre ɓe men, e opérateur économique ɓe. Jente dey. E wonɓe ɓen ka coordination men ka plateforme men ɗo haa ka comité central, yawgol muntodo e maɓɓe hannde e alarba 12 mars. Ko nde tuma de maakiti on sumuno? Maakiti on, ko nde tuma de o sumi? Waɗane lan ka commentaire ji ɗo, on nde tuma maakiti on sumi. Mi yiltito e audio on ɗo, jentito ɗo mo moƴƴa, innde wowlaaɓe ɗo fii muɗum ɓen. Innde hoɗo wowlaango ngon fii muɗum. Annditen non, omo moni e wowlude ɗo Mamma Diallo. Mi yetinoke on rôle mo joué on ado coup d'état on. Rôle mo joué on kadi après coup d'état on. Rôle mo woni e joude on hannde ɗo. O cadre jo présentiiɗo ɗo, na maninkaajo ni. Na soosoojo, na foresiyeejo. Jentite non ko o wi'i ɗo kon fii huntagol ngol. E janngo kadi ko ɓe eɓɓi kon. E ko ɓe woni e waɗde kon, ko ko woni e waɗande on ɗo, ko live, hein. Ko ko woni e feƴƴude ni, ni, ni ka plateforme ji maɓɓe ton, ko mi woni on e heɗintinde ɗo, ko audio ji tati. Hiɗi ɓuri tati, miɗo jogii ɗo ɗi haa ɗi 10 e goɗɗum. Kono ko doyi anndingol ɓe ko ɓe woni e waɗde kon fof, ka ɓe suuɗii ɗon, ka ɓe naɓi ka wujjaa kon, ko ɗon men jooɗii. Ko ɓe wiyata ko là où vous êtes cachés là, c'est là nous on dort. Jentite moƴƴa ko o wowli ɗo kon. Haa hewti ministre ɓe ɓen, e opérateur économique ɓe, e wonɓe ɓen ka coordination men ka plateforme men ɗo haa ka comité central, yawgol muntodo e maɓɓe hannde e alarba 12 mars ka maɓɓe ton. E ɓawde ɓe yiitude ton, ɓe wawno kamɓe wonɓe ɓen ka coordination men ɗo haa hewti ka comité central, yiitidugol e lamɓe men ɓen ton ka cadre ɓe haa hewti ministre ɓe ɓen yewtugol fii programme ko fukkintinɗen kon Fuuta ka men Dalaba. Haray non mi aray ɗo e vocal goo fii e sittugol e toɓɓe ɗiɗi ɗe mi duwa yottingol ɗo ɗen. Jentite. Haray toɓɓere aranere nden. Saakite moƴƴa, saakite moƴƴa yewtere nden. Haray délégation wonɗo on ka coordination men ɗo, haray no duwa yiititugol e amiral men Mamadou Yaya Diallo, e ɗum ko ɓen wiyete, e woni ka chef d'état-major de l'armée. Jentite. De mer. Awa. E juma aroowo ɗo. Ɗum ko hankin non. Ɗum Allahu Lanɗo muuyi, ñande 14 mars. Voilà. Haray ɗum ko à partir de 10 heures, on délégation on yahay yiitugol e maɓɓe, fii ƴettugol pee, fii programme men on ko eɓɓuɗen kon ɗo, fii Dalaba e fii Fuuta fof, fii Général Mamadi Doumbouya. Naam. E mi aray kadi ley ɗo fii hollitugol on toɓɓere ɗimmere nden. Aray kadi toɓɓere ɗimmere nden, haray ko Monsieur le Coordinateur Général, immorde konngol maɓɓe, Monsieur Ceerno Amadou Ba, haa vice maɓɓe on, Monsieur Goudoussi Ba, e coordination on fof ka bureau. On nanii innde nden ka? Kadi toujours holliti ɗo, haray jamaa Dalaba fii Général Mamadi Doumbouya, haray kadi réunion no woodi e ala aroowo ɗo, ñande 16 maarasi e 14 heures. Ɗum ko janngo. Ka bureau toujours Lagui Presse. Jentite. Ka woɗen fotude. Lagui Presse non, hiɗon anndi ko mbo jeyi Lagui Presse ka? Haray non jamaa Makka. Tora e seena. Makka gooto. Na Makka oya won ɗon ka ɗum adde Makka gooto. Un frère, hein? Dalaba, haa fii Fuuta fof. Haray non, yandi wota gooto leetu sakko na tulta. Haray ko ɗum addunoomi ɗo. Haray miɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum. En nanii nde yewtere ɗo, mi daroo ɗo e ɗi audioji ɗo, mi alaa on heɗintinde goɗɗi goo, kono mi daɗɗana en woni yewtere nden janngo. Jooni non ka yewtere makko ɗoo ko piiji nayi mi faalaa en suutande. Ara non e majji nde yewtere ɗoo ko e plateforme wi'eteeɗo Fuuta Fotti fii Mamadi Doumbouya. Ko non plateforme on wi'etee. Deuxièmement, o arɗo yewti ɗoo ko innde Dalaba o yewti. Kono o wi'i Fuuta fow kañun kadi. Annditen non CNRD ɓay ƴettii laamu ngun, ɓe organisuno 72 heures du livre, ɓe waɗi on 72 heures de livre fii makko kanko Sékou Touré. Ɓe yehi fii moƴƴintingol suudu Miriam Makeba ndun. Ɓe waɗi on 72 heures de livre Dalaba ɗon, ɓe inni ko ɗon ɗun waɗata. Hiɗen anndi ɗoo kadi o touriste maɓɓe mo ɓe wi'i organisi ɗoo, atelier muuɗun, maa forum muuɗun, whatever. Moussa Moïse e yii ko Dalaba ɗon yawnoo ɗun kañun kadi organisa nde hitaande landuɗe ɗoo. Alaji Alseyni Dalaba, wonɓe ɓen tika coordination, hiɗen anndi on to ɓe ɓilaa hannde ɗoo. Ɗun ɗoo ko ɗiɗi on mi faalaa yo yi'u, ɗii ɗoo piiji ɗiɗi. Tammele muuɗun ko ɓe opérateur économique ɓe o noddi ɗoo innde muuɗun. Alaji Alfa Madu Kuuru. Annditen non ɓee ɗoo fewndo ka élection ji, goɗɗo enni lan ko otooje ɓuri 10 wonnoo ka ɓe wallitirno Alaji Sellu fii wallitagol UFDG on. Sabu ka ɓe yiɗi ɗon fii UFDG e fii Alaji Sellu. Ko ɓuri wo otooje 10. Goɗɗo inni entre 15, woɓɓe inni 20. 4x4. Land Cruiser flambant neuf. Ɗi ɓe waɗunoo. Ɗun ɗoo, c'est sans compter ballal ko ɓe waɗi kon hara ko mbuuɗi. Fewndo élection ji ɗin 2010, ɓay waɗi lanni, Sellu feƴƴaali, ɓe nawnuno. Ɓe hospitalisa fow sikkuno ɗun wonayno sabu maɓɓe on tuma. Kono Alla waɗi ɓay ko gomɗinɓe, wonaali sabu maɓɓe acci ɓe ɗon. Humpitagol hannde ɓee ɗoo tigi no tawaa e organisation ɗoo fii CNRD, fii Mamadi Doumbouya, c'est des deux choses l'une. Go'o ɓe yehi haa ɓe yi'i ɓe tawi ɗun ɗoo naa ko woni e gasude few, ɓay non naa wondema ko ɓe luttu tun e perdingol mbuuɗi maɓɓe, yo ɓe tawti kamɓe kadi ɓay naa ɓe sonjo hoore maɓɓe. Ɗun ɗoo non mi arta e ka mi wi'unoo on naanen ɗaa, si ɗe reeni ella on, en geraali ella on ñawnda, ella on wona e sabu meɗen. Aa'a, ɓay tun lanndaama parti politique ji ɗin yo jonnu source de financement majji on. Ko mi wowlunoo nde ñande ko min malaaɗo ko tawi tawtiiɓe ɗoo, hannde ɗoo opérateur économique fop hino eji. Opérateur économique wonnooɓe wallitaade ɓen fop ɗi parti politique ji opposition. Hannde ɗoo CNRD humpitike ɓee ɗoo hino ɓiƴƴude ɓe. No wiide ɓe si on wallitaaki, si men naadaali on kaso wo, men sonjay on hannde kadi hara économie muuɗon on men jaɓa. Ɓee ɗoo, est-ce que ko par contrainte ɓe woni e waɗirde? Toujours est-il que ɓe lintaama e ndee yewtere ɗoo. Ɗi tati. Nayi et non des moindres, cadre ɓe tawɓe ɓen kañun na opérateur économique. Woɓɓe tawɓe ka armée woni, wano sifa ɓe lintaaɓe ɗoo wonɓe ka chef d'état-major. E ɓe kala inɗe mum ɓe nanuɗon ɗoo wowlaaɓe fii muuɗum. E même opérateur économique ɓe tawɓe ils évoluent à fonds propre, cadre ɓe tawɓe wano o jeyɗo Lagui Presse. Ɗen anndi Lagui Presse non, ko sécurité e Lagui Presse, e prestation kañum kadi fii ɗuma honno ko fii sécurité, ɓe mari ko branche ji ɗiɗi, ko sécurité e mi yeggitii ɗi mo ɓe woni e mum. Ko ɗi ɗiɗi Lagui Presse woni e mum. Non Lagui Presse, ko goɗɗo tawnooɗo normalement, il devait pas avoir de couleur politique. Kono ɓee ɗoo fow hannde sornaama e ley nalki fii wallitagol CNRD. Pendant ce temps, hiɗen jooɗii, ɗen nannga konngugol, ɗen nanngude wenjudugol e leƴƴi luttuɗi. Hiɗen ataka ɗoo KPC. KPC ko kanko woni e wallitaade ɗoo junte on. Ko kanko yi ñande o waɗno vidéo makko ka wi'i himo suteni kanko CNRD. Fii makko waɗa kay ka réseaux sociaux ji holluɗen émotion ji wowluɗen ɗoo fii makko ɗen balɗe ɗon fop. Mi yaltuno mi wowli fii makko, kono ko anndingol implication mo mari on. E ɗi transition ji fow, mi gayni jonnude message an on, message on hewtoy mo. Mi heɓitoy kañum kay message iwtuɗo e makko ton ari hewti ɗo, mi wallinino fii muɗum. Mais on message iwnooɗo to wi'uno ko ka an on annduɗon. Ñande annduɗon cadre ɓe mooɗon, opérateur économique ɓon, fulɓe, wallitiiɓe ɓen, saliiɓe affichude hoore mum. Ñande ɗum yaltitani won tawa min ko mone waɗde kon ko seeɗa. Hannde ɗo fuɗɗike yaltitande en. Jooni non aren e ngii manipulation wii ɗo fii ngol laawol Bisikiri maa Dingiraayi. Ko ɗum mi woni e lannitorde yewtere nden, si aren non janngo e révélation ji ɗin. Alajji Ceerno Mammadu, mo tawata en yii o immino ɗo o yehi hajju. O arti, ko Dingiraayi woni ka maɓɓe. Ngol laawol Bisikiri maa Dingiraay, hiɗen anndi ko laawol ngol tawata neeɓaama fii muuɗum gerdeede. Fii on anndu moƴƴa faamon fii laawol ngol gibi fii maggol fuɗɗaa yewteede fii muuɗum. Ko gibi fewndo Alla hinno Lansana Konte fuɗɗinoo moƴƴinde laawol juulirde nden Dingiraay. Ɗum ɗoo non, c'est dans les années 90, si naa mi faayo. Si tawii Alpha Omar Bari, Bisikiri maa no nder ɗoo, yo ar o faljitan mi, yo anndina. Maa kala mo Dingiraay, Caamɓe ɓen, Bokumɓe ɓen, Taalɓe ɓen, Faalɓe ɓen, Sooɓe ɓen, Bariiɓe ɓen, Kamaraaɓe ɓen, jeyaaɓe Dingiraay, kala wonɗo ka nder live ɗoo, yo falto en. Juulirde nden Dingiraay, ka nde ɲortanoo, ittaa huɗo on, waɗaa beton on, ko hitaande honde ɗum waɗi? Miɗo anndi c'est dans les années 90. Ko entre 95, 99. Tellen ɗon si naa mi faayo. Ɗum waɗanoo. Ko gibi ɗin années 90 ji ɗum eɓɓanoo waɗegol. Kono tawi budget on yonataa. Fewndo on tuma tawi ko orienta ko waɗugol ɗee golle ɗe Alhaji Sellu waɗi ɗoo. Yirikiri, Joliba Koro, e ɗuma on kunɗa Bofa. Tawi ko ɗiɗo, kañum e Kule. Voilà, ko Kule, yawgol Zerekore, Yirikiri, yawgol Kankan, Jeliba Koro, yawgol Sigiri, e Bofa, yawgol Boke. Ɗi ponji ɗo nayi, tawi ɓe gollude e majji. Budget financement heɓanoo ɗon, tawi waawataa yonude, ka ɓe waawa darnitaade juulirde nden, ɓe waawa waɗorde ɗum ɗon. Donc, nattitira yeeso. Pour d'ailleurs vous dire, ɓe inni société SMD on, Société Minière de Dinguiraye, wallitoto financugol on trajet ɗon fii yo laawol ngol waɗe, ngol fuɗɗoo Daabola. Parce que eɗen anndi tawi ɓe waɗi on goudron ɗon, o timmi. Ɓe fuɗɗoo Bisikirima ka ɗuma ɗon, ka Carrefour ɗon. Haa hewtoya Leero, hara goudron waɗeteno. Gibi on tuma ɗum yewta fii muɗum. Ngi manipulation wi ngi wonɗon yiide no waɗee ɗo, ko cadre ɓe wonɓe veure, wonɓe utilisude tout simplement campagne électorale mo ɓe faala waɗande Mamadi Doumbouya on, ɓe faamina ko Mamadi Doumbouya waɗi ɗum. Ɗum ɗon déjà taw c'est un. Rébellion on non ɓay waɗoyi ka début année 2000 ji ɗin, sabu ɗum ɗo waɗi hannde kadi tawi mbuuɗi alaa ka ƴettee naadee fii waɗugol ngol laawol ɗon. En même temps kañum kadi tawi SMD on fuɗɗike heɓude difficulté ji sur le plan international. Ɗum ɗo ko historique on mi woni on e waɗande, ko honɗum waɗi ɗum ɗo retardé. Yehiri non, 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 haa fewndo Monsieur Alpha Condé. Kanko e Tiibu Kamara, ka ɓe ɓatondiri ɗo. Négociation ji ɗi Tiibu Kamara waɗi ɗin. E kala ɓen cadre ɓe ɓe Dinguiraye on tuma, tawtunooɗo mo kanko padre, ɓe waɗi priorité maɓɓe yo ngol laawol ɗo yo ngol waɗe. Parce que ɓe inni ko ɗum ɗon tun ɓe waawata convaincirde yimɓe maɓɓe ɓen ton fii yo ngol laawol ɗon waɗe. Non seulement ɓe anndini ngol laawol ɗon si waɗaama, désenclavement on entre Sigiri e Dinguiraye iway hannde kadi. Hannde kadi hara ɗiɗo fof ɗi yuɓɓindirte, mo no iwrude Maali taw no waawi warde iwrude Maali ara hewta Dinguiraye ɗon, iwrira Dinguiraye ɗon kañum kadi Hamma Farana. Ɗum ɗo fof ɓe convaincre mo kanko padre, dossier on waɗa en priorité hari no étudiede. Si coup d'état on waɗano ko kanko padre tigi waɗayno ngol laawol ngol wonɗon e yiide ɗo. CNRD ɓay ari, ɓe yaltintin tun on dossier, ɓe utilise mo fii waɗugol campagne. Aren non jooni e o image mo wonɗon e yiide ɗo. Mo tawata o yii ka, kañum Alaji Ceerno Mamadu wii ɗo, alhamdulillahi, e mes grand-mère, e mes, accee ɗo, image on, miɗo haɓɓiti, mi janngay mo ka o woni ɗon ka live ɗo, alors que non miɗo waawi mo janngude, hara ko min tigi udditi mo à partir du téléphone ici, abe mi uddita mo ka téléphone ɗo pour ne pas vous lire du n'importe quoi. Qu'est-ce qu'il a dit? Ah, pourquoi image on alaa yaltude ɗo? Ok, voilà. Ko inni, alhamdulillahi, alhamdulillahi et très grand merci à mon patron, le général président Mamadi Doumbouya. Ko El Hadji Ceerno Mamadou Ba, ardi, wonnooɗo journaliste alimentaire, ardiiɗo mojobere parti politique nde tawata hannde ɗo kaka nder jiifa makko, on parti politique makko woni. O wi'i, cérémonie de lancement des travaux d'aménagement et de bitumage de la route Bisikirima-Dinguiraye, 75 kilomètres. Alors que non projet on ko 100 kilomètres. Parce que na haa Dinguiraye, ko yo yaw haa hewtoya Leero. Padre ko onno e waɗde kon, ko plus de 100 kilomètres, si naa mi faayo. Ɗum ɗo ko mi woni e yaltinande en ɗum ɗo, ko parce que ɓe mari tournée duwaaɗo fuɗɗaade le 17 ɗo, mo ɓe woni e waɗude intérieur, kañum Mamadi, jusqu'au 22. Ɓe duwa waɗude on tournée. Mi alaa naatude ɗo e détail ji on tournée ɗon, parce que na ɗum ɗo woni le plus important. Le plus important ko mi faalaa yon faamu kon, ko o surfacturation wonɗo ɗo. O yi'i ndu ɓatakuru wondu e haylaade fewndo ɗo, ka fewndo kañum Monsieur Gando Bari, wonnoo ɗon ka travaux publics. Mo tawata on mi sikki ɓe remplaciri mo goɗɗo goo, mi yeggitii ko mbo ɓe remplaciri mo si je ne m'abuse. Hara yeetee lan ka commentaire ji ɗo, hiɗen anndi Mohamed Abdoulaye waɗa ka travaux publics, si je ne m'abuse, Gando wonnooɗo ɗon on itta. Mohamed Abdoulaye oo ɗoo non, si naa mi faayu, hiɗen anndi Mohamed Abdoulaye ko mo ɗaa, o mo ɓeynata Diouf on, ko mo Leeru maa hiɗon anndi. O wi'eteeɗo non ɗoo Gando Bari, mi faala yon zoom moƴƴa image on ɗoo yi'on. Ko le 23 mai 2024, o projet haanano exécuteede. 2024, ko mois d'avril, mois de mars wonɗen ɗoo. 10 mois, giɓi ɓe buukli o projet ɗoo fii yo fuɗɗe. Ɗoo non miɗo mari ɗoo révélation ji ɗiɗi fii on manipulation mo ɓe woni e waɗde ɗon. Révélation arano on, ko ko tawata kon naa Mamadi woni initiiɗo o projet. Naa kañum kadi Alpha Condé woni e waɗde o projet ɗoo, ko Gibi kañum Lansana Conté o projet ɗoo fuɗɗa. Padre ɓay ari, sabu Tiibu Kamara e cadre ɓe ɓe jingiraayi ton, yeetii mo, si a faala hendaade Fuuta, hendoɗaa Haute Guinée en même temps, a golla e nde nokkuure ɗoo. Sabu waliyuuɓe, sabu karmokooɓe e kummaluuɓe jeyaaɓe ɓen dingiraayi ɗoo, a golla e ngol laawol ɗoo fii ya heɓu popularité dingiraayi. O waɗi ɗum ɗoo priorité makko, et ça devait être exécuté ka mandat makko ɗoo, ɗum si tawno o troisième mandat makko ɗoo feƴƴuno. Deux, CNRD ɓay arii ɗoo, ɓe ɗuytu projet on. Projet on ko haanunooɗo yawgol haa Leero. Ɓe waɗi o 75 kilomètres ɗoo, mo tawata yewtanooma fii muɗum, buuklanooma fii yo exécuté le 23 mai 2024. Buuklanooma, photo on non hino holli ɗoo, date on e année on. Mais hino ɗoo ko woni plus important kon. Budget initial on yawnooɗo on haa buukla ko 1182 milliards. TTC, toutes taxes comprises, woni ko buukla kon. Suu makko kanko Gando Bari, ministre jo ardinooɗo on on tuma travaux publics on. Ministre des infrastructures et des travaux publics, Gando Bari. Ɗen anndi non on Gando Bari o ittanooma, si naa mi faayo. Mais waɗee zoom moƴƴa image on ndaaron le 2, le 2 neuvième mois 2024, le 21 neuvième mois plutôt 2024. Neuvième mois non hiɗen anndi ko septembre. Donc de mai à septembre, ɗin lebbi ɗon, juin, juillet, août, septembre, lebbi nayi. E nder lebbi nayi ko yaltoynoo kon, ko signanoo kon ka budget fii yo yaltine, ministère des finances on, ko wonnoo 1180 et quelques, wonti 21 000 milliards. 21 000 milliards. Budget initial innanoo ɗon, 1180 et quelques milliards, 1182 milliards de francs guinéens, wontiti 21 milliards de francs guinéens, toutes taxes comprises, mbuuɗi innaaɗi ɗin hino yaltinoyeede. Jooni non o wi'eteeɗo ɗoo Gando Bari, ko ɗoo wonoyta ɗoo duuɓi 3, maa lebbi seeɗa. Sifa ko ɓe waɗunoo kon Yaya Sow. Fii affaire ko ɓe yaltinnoo ɗoo audioji, ɓe inni Yaya Sow détourni mbuuɗi. O Gando Barijo ɗoo, taw ɗon ko kanko signi ndi kaydiiri ɗoo, parce que so ndaari signature ɓe yimɓe buy hino ton. Moussa Berete, kanko Gando Bari. Yaafee dey. Anndi ko ɗum ɗoo, si mi udditi o internet on, ko ɗum heɓatammi ɗoo, hara miɗo waɗde golle, gollitirde ɗoo application miɗo jogii ɗoo, audioji wonɗi nder ton ɗi non ɗi nanga jougol. Hara yaafee mi artitana en e ko mi woni on e hollude ɗoo, mi woni on e sappinde ɗoo, kono cadre ɓe meɗen ɓen non nangiroyte après. O wi'eteeɗo ɗoo Gando Bari, O waɗi négociation contrat mo sawata ko 1182 milliards. O 1182 milliards signature on à la sortie, wi'eteeɗo Abdoulaye Touré on. Signoyɗo on. Après, ley signature Moussa Cissé, dogiduɗo ɗo fewndo ɗo ni e mbuuɗi on, ɓiɗɗo Janngo on. Janngo Cissé, ardiiɗo on Kindiya, ɓiɗɗo makko suuɗodiiɗo fewndo ɗo e mbuuɗi on. On Moussa Cissé ley makko ɗon ko Abdoulaye Touréjo signi ka enregistrement. O ɗo ɓe inni o contrat ɗo, ɗi o décaissement ɗo est enregistré sous les références suivantes. Folio numéro 05, numéro dossier on ko 039 800. O 039 800 ɗo, en date du 21 neuvième mois, libellé, en date du 21, en montant on kan, montant on plutôt, 21 milliards. Jooni de ina 21 000 milliards plutôt, 21 000 milliards. Hannde kadi ka wonno 1100 et quelques milliards wonti 21 000 milliards. Mbuuɗi wonɗi e yaltude ɗin. 21 milliards 44 millions de francs guinéens. Ndaare dey no ɓe gonfliri montant on ɗon, ka wonno dow gaa kon, ko honno ɓe geriri ɗo ni, ɓe dépiési montant on plutôt ka non, acce hakke dey. Acce hakke dey, au contraire. Ko wonno kan 1000, pardon, 1182 milliards, ko honno ɗiɗo non hannde kadi kupiroya, haa tawi hannde kadi ko 21 milliards wona wowleede fii muɗum on fiyo décaisse. Ɗum ɗo non waɗino e début mois de septembre. Haa weetaango hannde ɗo, ko ɗiɗo wona wowleede fii. Ɗum ɗo fof ko honno mi faalan yeetaade, onon wonaaɓe e trompireede ɗum ɗo, faaminane on wondema awa o projet ko wonaa ɗo exécuteede, e ke ko giggol mooɗon, ko nii ɓe trompiri fow, y compris ɓe sukaaɓe ɓe on ɗon e yiide ɗo ka Asen, ka mi artoyta janngo e muɗum, révélation ji, ka audio ji maɓɓe, kamɓe ɗi ɓe wowli ɗin tigi, mi confronta on non e goonga on ɗon. Mi yeeto on non ko honno tawiri hannde ɗo wonɓe e trompude Alhaji Sellu ɓen, gibi 2013, ko honno ɓe geriri ɗo, ɓe naaji Alhaji Sellu e on ella mo tawata ko on ella ɓuri woɗɗintinde ɓe ka laamu, ko ɗo kañum kadi si ɓe wattanaali lay muɗum, ko ɗo kañum kadi woni ɓe e liɓude. Ko ɗo waɗi si hannde ɗo laamu ngun ɓurtay tun woni échappude ɓe. Ko honno ɗum ɗo woniri? Ɗi révélation ji fof ko janngo si Allah jaɓi mi artata e muɗum. Mi ñoggino yewtere nden, mi yiltito e ɓen tawooɓe ko jooni ɓe ampi ɓe tawti en ɗo. Go'o mi anndina en ko woni e feƴƴude kon ka plateforme ji ka tawata ko Fuuta wo fotti fii Général Mamadi Doumbouya, ko manipulation e arnaque wona waɗeede. Naane mi yeetike en ka audio ji ɗo ko feƴƴi kon ɗo le 12, maakiti on ko sumi, ko mercredi hino weetude jeudi, maakiti on o sumi. Sumugol makko non on maakiti ɗon, hari hanki mooɗon ɓe fotti nokku goo ka ɓe inni ɓe yaade ɓe hunto. Ko ɗum waɗi si ñande alkamsa on, ɗo yo yewte fii maakiti ka sumi, opérateur économique ɓe fop gaynaama ɗannineede, cadre ɓe fop gaynaama ɗannineede, fop ko woni e kippude fewndo ɗo fii muɗum, ko fii no Mamadi manipulira. Nde o en wowlu fii ko woni e sumude Burkina, ko woni e sunneede koɗooli yimɓe wona waɗeede, wowlen fii maakitiiji men ko wona sunneede, ko ɓe woni e sunnude ɗum. Plantation ji fulɓe ko wona sunneede, Basse-Côte ɗo, ko ɓe woni e sunnude ɗum. Ko raɓɓiɗi kon, en wedditike ɗo e piiji wonɗi tawooji na essentiel, en acciti ko woni essentiel kon. Jooni non, ko honno ɓe woni e trompirde sukaaɓe ɓen? Ko wi'ugol, ko si on tawti CNRD heɓon golle ka fonction publique. Ɓe yeeto mawɓe ɓen, ko si on tawti CNRD heɓon laawi, heɓon juulirɗe, heɓon maakitiiji, ɓiɓɓe mooɗon laamoo. Ɓe yeeto woɓɓe goo, wonde ɗo on yi'i ka CNRD gibi arnoo ɗo, laawol ngol dingiraa e ngo wonɗon yiide ɗo, tawnoo ngol neeɓi, ngol waɗaaka kanko Mamadi mo waɗude ngol. Mi anndina non na golle makko, e ko fenaande kadi mbuuɗi alaa fii muɗum, fii waɗugol ɗen golle. Kaka détournement ji waɗee, kaka ɓe waɗa ɗo pose de pierre, ɓe heɓa image ji. Nden ñande ɓe filmoyay on ɗon, ɓe holloya on pose de pierre, première pierre ɗo, ɓay tun on yaggaali ko feƴƴi kon entre Labe, Mali, ka tawata ɗon on yi'i yimɓe ka sonjii ɗo, ceeɗu ngun ɗo ka tawata ko nduggu woni e irde otooje ɗen. Nduggu, na dey loope, ko nduggu woni e irde otooje ɗen. Ka ɓe manipulunoo on ɗo rowani, men yeeti on, men inni koye tappale ɓe woni, on hoolanooki men. Ɗo non kamɓe ko image ɓe woni e ɗaɓɓude. Ɓe heɓiino image ji ɗin Labe. Cadre ɓe e sage ɓe Labe ɓen, à leur tête, ɓe annduɗon ɓen. Fulɓe Fuuta, Caangel, Alpha Bakar, e nannduɓe e maɓɓe hikkani ɓe yeeso ɗo ni contre Alhaji Sellu. Kala non ka yewtuɗen fii Alhaji Sellu, yiɗuɗon añuɗon ko Pullo Fuuta, ko Alhaji Sellu wona yananeede. Kono na Alhaji Sellu woni cible maɓɓe on. No woniri non ko Aliou Ba wona yananeede, kono na Aliou Ba woni cible on. Ko kala tawɗo no wowlude ngal ɗenngal ngal mi woni e wowlude ɗo hannde, o Pullo Fuuta ko an wona sakkeede, wota heɓu ɓuttu, wota heɓu laamu, wota heɓu jaawu, wota heɓu teddungal. Ko ɓuɓɓe Fuuta ɓen non tigi wona utiliside. Stratégie on ko la même. Ni Burkina. Ardiiɗo armée on, ɓe wonɓe yawde ɗo wara yimɓe. Ko Moussa Diallo o wiyete. Ko remplacé non kañum kadi ko Yette Barijo. O remplacé ka poste makko ɗon. Mi yeggiti innde makko nden, ko honno Bari on ɗo wiyeteno. Ko on o remplacé. Toujours ko Pullo ɓe hikkinta yeeso contre Pullo. Ɓe anndi on stratégie ɗon. Enen Fulɓe ɓen ɗe weli manipulde haa feƴƴiti. Ɓe anndi en yi'ay mo meɗen on no waɗee tana. Enen si tawi tun hiɗen daɗi en haajaaka. Sinon ko honno tawirta ɗi audioji ɗo? He, janngo son écouti ɗi révélation ji ɗi mari ɗo, on tamay hunduko. On ŋalɗa yi on, tawon Alhaji Sellu hannde ɗo, si no yiɗi hoore muɗum. Jentitono men, menen ɓe wonɓe wowlande ɓe ɗo ko ɓe yiɗa nande kon, ko ɓe faalaaka kon. Onon kadi marɓe ɗo ɓerɗe sikki ko contre maɓɓe men woni, on jentitono men. Mi anndina on o congrès mo ɓe woni e waɗude ɗo, mo ɓe fokkintini. 45 jours ɓe jonni UFDG sous une pression, ɓe annda ɓe gaynidi e UFDG haa gasa, ko ɗum waɗi si ɓe jonni ɓeeɗa double on. 45 jours, ɓeeɗa jonna 90 jours. Ɗin 90 jours ji ɗon, c'est pas pour rien kamɓe ɓe heɓi double ko UFDG jonna kon. Anndi ton non, UFDG no jogii avantage e hoore maɓɓe. Ko tawata kon kamɓe ɓe inna yo ɓe exerce. Fii honɗum? Ko an ka taw ɓe fuɗɗoro taw wi'ugol aw ɓe suspandi parti on. Au bout de 45 jours, compteur on fokkitana ɓe ɗon, kamɓe e ɓeya. Nde no timmoya 45 jours ji heddaniiɗe ɓeya ɗin, ɓe inna finalement ɓe fop ɓe waawaa respectude. Donc, par conséquent, ɓe fop e nder on 90 jours ɗon, ɓe fop ɓe waɗa ɓe dissolution. Jooni non waɗee non calcul mooɗon on. 90 jours à partir de hier, ma hannde ɗo 15 jours, wattee ɗon 90 jours, ndaaron ko lebbi honɗi wonoyten e muɗum. Fewndo ni ɗe mois de mars, avril, mai, juin. Juin na sixième mois. Référendum on ko innano na ka premier trimestre. Élection ji ɗin na mois de juin ɗi hanuno fuɗɗaade. Juillet, août, ka tawi ɗi partiji ɗo hannde kadi huunde waɗaaka na hewtoyi ndungu ngu Usu Zagalo wolno fii muɗum on. Juillet e août, hiɗen anndi ko fewndo ka ndiyan saaƴata. Élection ino waawi organiseede fewndo ndungu. He, ko woni on e wowlande kon o fenaagoy, o falja, ɓe feeta. Ko bon cop, bad cop ɓe woni on e waɗude. Ko e hakkille mooɗon ɗen ɓe woni e fijirde. Ko nii ɓe waɗiri en kadi 2024 ɗo. Jooɗi ɗon, wedditi ɗon ɗon, toujours. Ɓe waɗiri en ɗo wa dammol ko yaltinte kon ka ɓaawo hoggo. Ñaama huɗo, ñallal ngal fop hoota. Naata ka nder dingira, waala tuutude ko ñaamunoo kon. Ñaama ɗum ɗo janngo kañum kadi le même train-train ɓe commence. Ko ɗum ɓe woni en e waɗude ɗo. Ko tan on ɓe woni e juude hoore muɗum. Tanƴininooɓe ɗo ɓe heɓataa sursis 2025 ɗo, ɓe heɓii no ɓe fijidira e mooɗon ɗo. Kala wonɗo e waɗde ɗo ɗi démarche ji, ɗi négociation ji, c'est des taupes. C'est des gens qui sont en train de jouer le jeu de la mouvance. Hannde ɗo non mi jonnataa inɗe. Hedditi ɓen ka nder parti ton négociiɓe ɗum ɗo. Mi faalaaka jonnude ɗo inɗe goy hannde. Accee non annde rencontre ji ɗi wadduɗon ɗin e CNRD. Fop meɗen humpiti. Freinez janfa ko wonɗon e waɗde kan. Accee mi faalaaka yo wonu sombo ko min woni e bonnude o parti ɗo alors que na bonnugol parti o mi woni. Parce que si mi wowli, onon doomi heddi ɗi nder ton. Faaminɓe ɓen ɗo hiɗon négociude. Faaminɓe ɗon ɗo waɗde congrès. Ɗon anndi pasa on yewtidino e Usu Jiga. Si Alaji en présentaali goɗɗo à sa place, ɓe wi'i ko kamɓe présentoyto, on hoolori ko Alaji Sellu hewtoyte nden ñande ɗon, ɓe invaliday candidature Alaji Sellu on, ko kanko Usu Zagalo par défaut wonoyta l'unique candidat, ko waawoyɗon ko opposoyagol fii wota congrès on waɗu, gere waɗa nder ton, ɓe suspenda parti on, pour les 45 jours heddi ɗin ɗon, ɓe addoya décision on. Ɗum ɗon ko si wonki solaali goy nden ñande ton. Ko si bononda jano waɗaali nden ñande goy. Si bononda waɗi ko nden ñande ɗon ɓe waɗata dissolution. Ɓeya hendo non kañum kadi 45 jours ɗi ɓe hollata ɓe ɗon. Ɓe ina o yi ko mi waɗi kon UFDG. So waɗaali ko mi wi kon onon déjà ko on suspandi. Onon ko e men waɗu tun ko on seɓitiiɓe déjà. Ko yo men duñu on tun. Ko ɗum ɗo ɓe woni utilisirde. Ko ɗum waɗi o formule mo wonɗon e yiide ɗo, 45 pour les uns, 90 pour les autres. Entre temps, ɗin 90 jours ji ɗon haray ɗi puusi en, en naatoyi mois de juin. Mois de juin, élection waawetaake waɗeede e nder ndungu. Juin, juillet, août, en waawataa waɗoyde élection, en waawataa waɗoyde campagne ji fewndo on tuma. CNRD heɓii kañum haray ko faalaa kon. Hannde kadi ɓe inna en ko tuma nde ndungu ngun lanni, si élection waɗoyee, ɗum ɗon kañum kadi hara ko si tawii wowlaama fii muuɗum. Sinaa ɗum, 2025 on ɗoo, ce n'est pas une année électorale. Ɗum ɗoo, mi wowla ɗum fow nana, fow annda. No mi furñitirnoo ko feƴƴi kon non, mi wowla ɗoo CNRD nana annda, plan maɓɓe on fof meɗen jogii mo. Onon kadi jamaa on ka yaasi nanon anndon ko ɗum ɗoo woni ko ɓe eɓɓi kon. Sikkugol ɗoo on négociide e CNRD, haa henndoɗon ko faalaɗon. Wonɓe e faaminande ɗoo Alhaji Sellu, wondema ɓe négociide, fii yo Alhaji Sellu waawa artude, fii yo Alhaji Sellu waawa wonde candidat. Kono Alhaji Sellu invalidire, ɓe waawoytaa wonoyde candidat ñande congrès on. Ñande congrès on, ɓe utilise e piiji tati fii wota Alhaji Sellu waawa wonde candidat. Go'o, ɓe utilise ko tawata kon ɓe, on anndi décision de justice annulino taw exclusion makko on kanko Gaawal. Ɓe inna Gaawal donc artiti, kanko Jigawal, o artiti. Ɓay non tun himo mari responsabilité ka nder parti. O excluno Alhaji Sellu, e yiino on décision mo few inunoo ko décision wonɗo ridicule. Aux yeux de la justice, o wonaa ridicule. O utilise e on nden ñande fii wi'ugol ngol, Alhaji Sellu n'est plus membre du parti. Go'o. Ɗum ɗon wonoya contre ka oɗa inano kon kañum kadi ka exclu. Yewtere nde waɗoye ɗon fii wi'ugol, ok, jooni ko makko kon annilaama, jooni ko ɓeyɗa kon kañum kadi yo annile fii yo ɓe fof ɓe compétisse. Première étape. Deuxième étape maɓɓe on, ɓe inna candidat ɓe ɓen fof ko taw ko ɓe présent ñande congrès on. Alhaji Sellu alaa ɗon le. Deux. Troisièmement, o utilisa ko tawiti kon deux convocation de justice no hoore maɓɓe. O utilisoya o vidéo circule noɗo ɗo intelligence artificielle fii innugol ngol ka en terme d'éthique Alhaji Sellu wonaa ɓe mara éthique fii présentagol. Ɗum ɗon non mi humpitike debbo wi'anoo ɗon hino ka image ɓe manipulde mo fii yo porte plainte hoore maɓɓe kañum Alhaji Sellu sengo Europe. Ma en tout cas o ara o porte plainte e hoore maɓɓe, on plainte mo tawata pour question de mœurs. Inne wondema hiɓe mari question mo tawata hiɓe violi. Ma ɓe tawa e kon ko tawata, hiɗen anndi fii debbo on porto ɓen fijirta. Si innaama tun goɗɗo ene waɗi sifa ɗin ɗon piiji. En tout cas, o heɓay dow ɗi manière ji ɗi tawirta nden ñande ka sengo wi'ugol ko ɓe éligible, ɓe wata wonde éligible. Ko ɗiɗo fof o utilisoyta nden ñande si tawi tun UFDG présentaali goɗɗo. Ko dartodoɗo e makko mo tawata si innaama hannde kadi, ok, ɓay tun Alhaji Sellu présentotaako, ko on ɗon awa jooni menen men présentata, ko par défaut. Hay si onon on yiɗoyaa mo, ko innoytee puisque présentiiɓe ɓen, ko kanko tun e Alhaji Sellu présentoy, donc par défaut, élimination challenger jo makko on waɗi hannde kadi ko kanko wata feƴƴoyde. Représentant ɓe MATD wonɓe ɓen nden ñande ɗon, ɓe valida ɗum ɗon comme étant ko kanko Usu Jigawal woni candidat jo, woni ardiiɗo parti UFDG on. Yiɗon, añon, saloɗon kala ko waɗoyto nden ñande ɗo, gere on waɗo e hoore ɗum ɗon. Ɓe innoya jooni non, par conséquence, ɓe suspendu awa parti on. Sabu ko tawata kon o waawaali organisude congrès makko on. Si ɓe suspendii mo ɗon, o tawtoyi hannde kadi ɓeya suspendaaɓe ɓen ɗon. Ɗum ɗo ko si wonkii solaali. Sifa ko waɗunoo kon ka Kakula Jallo. Si wonkii solii ko nden ñande ɗon ɓe waɗata décision on wondema parti o woni dissous, kanko Usu Jiga, o memmina parti makko on. Mi wowlana en ɗum ɗo moƴƴa nanon, faamon. Onon wonɓe ɓen ka parti humpitoɗon. No mi furñitirani on non ko lutti kon, ko non kañum kadi woni ko mi furñitari on ɗo. Annditon non mi yeetike on meɗen jogii élément ɓe amen wonɓe ka Cerelac makko ton. Humpitiiɓe fap ko woni e feƴƴude kon ton. Wonɓe ɓe remontande information ji ɗin fap. No mi yeetiri on ɗo ni, ndi kaydiiri, tawnoo ndi arrêté ministériel, dissolvugol ɗi parti ji ɗon, min humpitori, min ni on première quinzaine on. Ɗo on yii comme par hasard, ko première quinzaine mois de mars on woni ko waɗa. Toujours iwaali ka mi wii on ɗon première quinzaine on. Hara mi torii ka Alla wonu ballo meɗen hawrindina e sababu. Allahumma amin. Janngo are pour de nouvelles révélations, ko mi hollata on ɗon non, ko honno tawiri ɓe yuuki o parti, gibi 2013, mi yeeti kon ko gibi ɗon janfa kan ka fuɗɗi. Ko honno arira 2016, ko honno feƴƴi 2016, ko honno feƴƴi 2020, ko ɗum fof woni janngo ka mi addanta en ɗo, si Alla jaɓi, à partir de 20h30. Alla wonu ballo.